whose vision and concern for our aspirants have made this coaching program possible in such a magnanimous way. The Honorable Chairman has been the driving and inspiring force ever since the conception of this program of free SSC coaching. To welcome you all to the launch event of free SSC coaching by Advocate Tashi Gyalson, Honorable Chairman, Chief Executive Councillor, LAHDC Leh. Applause. A big round of applause. Thank you so much. Most of all, students who have joined this initiative of free coaching of SSC from Leh, I welcome you all and congratulate all on behalf of Sankalp. I, Vikas Kolekar, faculty of Sankalp, will be coordinating this initiative with organizers and Sankalp. The brief about Sankalp is Sankalp, the non-profit organization established in 1986 with retired and ex-administrative officers, renowned teachers and well-known social workers. It provides UPSC guidance, coaching for aspirants and achieve excellence in it. With coaching, it provides residence, accommodation, food for a number of students in 14 different centers across India. More than 7,500 students become administrative officers by the guidance and the coaching of Sankalp and serving various parts, those officers serving in various parts of the India. Today, the new opportunity in front of Sankalp is to provide guidance and coaching for SSC exams of Leh student. SSC is very important and well-known exam, an administrative, non-administrative career exam conducted by Government of India. On this day, on behalf of Sankalp, with all support from dignitaries on dais and coordinating officers in the initiative, and most important, students who has shown the immense energy, great enthusiasm by joining this initiative, I assured you that we will achieve the great result by clearing maximum number of students in the SSC examination. The hard work, dedication and the perseverance of all will lead us to the success of this examination. I would like to read a line from Sankalp Ek Parichay, and it will definitely inspire all of us and motivate you student while preparation. जो युवा प्रशासनिक सेवाओं के माध्यम से राष्ट्र निर्माण में योगदान दे सकते हैं, भारतीय मूल्यों को विकसित करने में मदद कर सकते हैं, उनमें सत्यनिष्ठा, करुणा, सामाजिक प्रतिबद्धता, उत्कृष्टता, दूरदर्शिता, दृढ़ संकल्प, कर्तव्य के प्रति समर्पण, राष्ट्र कल्याण के प्रति समर्पण के मूल्यों को आत्मसात करने का भाव जागृत करना यह संकल्प का उद्देश्य है। Thank you. Indeed, it's a very big opportunity for all the participants and aspirants of Leh district that you can take full advantage of this course of free coaching for SSC exam. The Staff Selection Commission exam is one of the most sought after exam and a competition in which many people from all over India take part. And इस एग्ज़ाम के लिए जब special coaching arrange की गई है LAHDC और डिस्ट्रिक्ट लेह की तरफ से, तो I expect कि all of you should take good full utilization and full use of this opportunity to know and not fear this exam. जब ये ऐलान हुआ था कि the selection process will be done through SSC, there were a lot of apprehension कि the aspirants or the candidates are not prepared for it. सिलेबस हमें नहीं पता है, बट ऐसा नहीं है। अगर आप जैसे इस कोर्स के थ्रू एसएससी का सिलेबस आप पढ़ेंगे, फैकल्टी के थ्रू आप समझेंगे कि कैसे इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना है, you will be at a very good comfortable position to undertake this exam and actually qualify it. You are very fortunate कि स्टडी मटेरियल भी आप सबको मिल रहा है, गाइडेंस प्रोग्राम भी आपको आपके घर के पास आके दे रहे हैं। So be very sincere and be very regular in attending these classes, because once the sincerity is shown by your side, the aim and purpose of this program will be fulfilled, and which I hope this was the motto of LAHDC, to impart maximum support and give full opportunity to the youth of Leh to compete well in the exam. So I wish all the best to the team for conducting this program, and I expect that maximum participation will continue for all these 3 months. Thank you. Thank you so much. झूले और आपका स्वागत, जो first of kind LAHDC Leh और शायद लद्दाख में ऐसा एक प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया है, जो पहले कभी नहीं हुआ था, कि इस एम के साथ कि हमारे बच्चे जो आज इस साल एसएससी का एग्ज़ाम के लिए अपेयर हो रहे हैं, उनके लिए एक प्रॉपर गाइडेंस का प्लेटफॉर्म लेह में हम इस माध्यम के ज़रिए उपलब्ध आपको आज मुहैया किया जा रहा है। तो इसके एक महीने में जो भी मेहनत पूरी टीम ने ली है, इसके बारे में मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगा। आज जो भी आप पूरा इनिशिएटिव आज देख रहे हैं, उसके लिए सबसे पहले मैं हमारे ऑनरेबल चेयरमैन साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उनका आइडिया था कि हमारे बच्चों के लिए एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म रहे और एक कोचिंग रहे, ताकि हमारे बच्चे एक with full preparation SSC exam का सामना करें। हम पिछले एक साल से उसको डिस्कस कर रहे थे कि कैसे हम यहाँ पे एक प्रोफेशनल कोचिंग का एक प्लेटफॉर्म दिए बच्चों को दे, क्योंकि हमारा यूपीएससी का सेंटर भी अभी हाल ही लेह में हुआ है, एक एग्ज़ाम भी हमने कंडक्ट करा है और आगे जाके एसएससी का एग्ज़ाम प्लस हमारे डिस्ट्रिक्ट एसएसआरबी के माध्यम से भी जो भी एग्ज़ाम इस साल में होगी, उसका भी सिलेबस लगभग एसएससी के पैटर्न पे होगा। तो हम चाहते थे कि हमारे बच्चे उनको एक प्रॉपर तरीके से कोचिंग मिले, एक प्रोफेशनल वे से। और हमने और चेयरमैन साहब और डिप्टी चेयरमैन साहब का वो आइडिया भी एक अप्रोप्रिएट टाइम पे आया कि हम एक दिल्ली से प्रोफेशनल टीम बुलाए, ताकि जो भी बाकी all over India SSC का कोचिंग होता है, उसी पैटर्न पे हमारे बच्चों को भी एक प्रॉपर कोचिंग, जो टेस्ट फैसिलिटी हो, वो भी यहाँ पे लेह में हम मुहैया करा जाए। और इसके लिए काफ़ी मेहनत पिछले एक महीने से हुई है और इसके लिए हमारी पूरी टीम, खास तौर से डिलेक्स नामग्याल, जो हमारे deputy director employment है, उनको मैं एक धन्यवाद देना चाहूँगा कि बहुत मेहनत इसके पीछे उन्होंने ली है। और आपने जो भी देखा कि हमारा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो, on spot registration हो, और आपको जो आइडेंटिटी कार्ड दिए जा रहे हैं, कोचिंग मटेरियल दे रहा है, एक proper professional way से हो रहा है, कोई हैपहैज़र्ड मैनर में नहीं हो रहा है। आपने भी देखा होगा, प्रॉपर एक डिसिप्लिन वे से इस कोचिंग प्रोग्राम को हम कंडक्ट करने जा रहे हैं। इसलिए मैं deputy director employment, CEO Leh, हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट की पूरी टीम, एनआईसी और जितने भी लोग इससे जुड़े हैं, सबको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। और ख़ास तौर से मैंने संकल्प की पूरी टीम को धन्यवाद देना चाहूँगा कि हम इसके लिए हमने दिल्ली में जाके उनसे दो बार मीटिंग किया, मैंने भी किया, सीसी साहब ने भी मीटिंग किया और उन्होंने तुरंत हाँ बोल दिया, क्योंकि वो भी चाहते थे कि लेह में हम कुछ कर पाए। और मैं उनका भी धन्यवाद देना चाहूँगा और पूरी जो टीम है दिल्ली की, उनकी टीम, उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने जल्दी हाँ बोला और हमने मतलब एक महीने में ये सारा प्रोग्राम एक इसको तैयार करना एक जो I don't think it was a joke कि इतने एक महीने में हमने पूरा एक कोचिंग मटेरियल भी हमने तैयार कर दिया। आपने देखा होगा कि प्रॉपर हमारा एलएचडीसी और संकल्प का कोलैबोरेशन के साथ हमने कोचिंग मटेरियल भी तैयार किया, जो आपको आने वाले कुछ दिनों में हम उपलब्ध किया जाएगा और एक प्रोफेशनल वे से कोचिंग कंडक्ट किया जाएगा। तो मैं आप सबसे यही अपील करूंगा कि हमारे टाइम में ऐसा कोई कोचिंग प्रोग्राम नहीं था। 10 साल पहले जब मैंने प्रिपरेशन शुरू किया था, जब हमने हमारे हम जैसे मैं एक गांव से बिलोंग करता हूँ, तो वहाँ कोई ऐसा कोचिंग प्रोग्राम नहीं था। तो हमने खुद ही रास्ता ढूंढा, कई मतलब फेलियर आए और उससे रास्ता ढूंढ के हम यहाँ तक पहुँचे। तो मैं समझता हूँ कि आप सब काफ़ी फॉर्चुनेट हैं कि एक ऐसा एक coaching programme LHDC की तरफ से किया जा रहा है। और आप सबसे मेरी अपील यही रहेगी कि उसको आप सीरियसली लें, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे एफर्ट्स लिए गए हैं। और मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि आप सारे लोग अच्छे मार्क्स के साथ एसएससी की एग्ज़ाम और हमारे डिस्ट्रिक्ट एसएसआरबी की एग्ज़ाम पास करें और हमारे लद्दाख की पीपल, जितने भी लोग हैं, लेह के लोग हैं, उनकी सेवा के लिए आप गवर्नमेंट सर्विस के लिए आए। ये एक अच्छा मौका मैं मानता हूँ कि इसके माध्यम से आप अपने लोगों की अच्छे तरीके से सर्व कर सकते हैं। Ika chaklat zatkan kong Deputy Director nga ta Employment ka Delek sang juk sat kong ina maran te chaklat zat. Tene daksa DC sahib mol kan nang jilla nga ta ta chik na nam i ko post hun SSC ko chos refer chos testing na pala nga ta tinna jak na pala yu gazuk sia nga ta thugun la phantok gazuk ta ngen ches no ina nga ta le thugun gazuk sia mangpo sa mangpo ika den chuk ches pia gazuk chakla zat go ches duk zat kan ka tos duk ma mangpo song. Tenne kana nga ta pene chal ches gozuk chos testing mana tene coaching center chal te kana nga ta Sankalp team ma khon nya po nga ta nya po rok chos la nga yong te no te pia nge tenna jua phulin samshi ka skot chona ele taksa nga ta ika jibya thal jik mene malewa no innang ma wang ko dorung dugu ma wang ko ika malewa duk innang tenna changma ika skot kan changma tenna jua phulin ma wang ko jise SSC kore coaching ne nang yot yot do yale ma wang ko je SSC ko la ma wang ko argues me do ma wang ko je argues me do nga ta la sana yale te pia tenna jua phulin samshi ika i na phantok nen ma nyan na teo nen che za tundu zat che june slip din na i exam chik pe phi men ma yale tora July na yong che jane exam chik pe bin ma all over India na go samshi SSC conduct che do inna syllabus wo tenna ko paper wo te changma yong che zunuk te pe i kana diring tore ne pala guzuk che che zunuk da ni sumi pe samshi nga ta syllabus wo pura complete cho che zunuk teo na nya pu mock try sang tang che zunuk jung jua exam test na ta na che zunuk te pe tenna jua puli te le yu continue za che suma khak che dinu jung ja phang ma sa le le ina nga ta rus go she suma khak che dinu kazuk shi chi yu nang tal da ni sum pia chi chen kazuk shi chen chi chen der kan no te nang ko te yo ma dat ma mang pe ke te na nga ta ina tu mang mang po song so ta na chik ne che compare che tu re exam za na yang ko marks ga la so nga ma yang sa sa na te sa semba pampo chagos me kyak nga tang sang me tu go sang me nang ko or gyala chu chese potential chi yot kyak te pia ga chalak chi nen nang te u serious chu se nen ches tene exam mun gyala chu se tang ches nen ma nen na ika yang spa yon na tene ngai dang chakbar chundu chokan mangol la che ches no kyo che time mangol la che ches no ya le teo ngai nge chokna changma tena jua pule kitsam shik nyan na ina la su me nang kwa coaching mo gyala chu se nen na tarung transportation pia nga ta tala kun ko cho ches no ya le tene ika nga ta skala tunchi skala se on do ya kitna ika canteen nga ta gyokpa ika setup cho ches ya le tene center niske ka tene zua jung jung ka chitong skala chi bin na nga ta coordinator kong ni sum jik board se tene zua ka dele nyapo yorang yot se no ya le kong nyapo contact zara zat tene chi yon na nga ta soro cho ches pura sondus cho ches no izuk shi gomek song so no ya le daksa takpa nga ta coaching center pe ya Delhi cha ko so ya Jammu la ya Chandigarh te jaga la cha ko so no daksa nga ta le nga ta na khamdun ma korang i coaching tangkan nun nga ti dun la kyong so no tyo sang skap rgale tyo sang skap takpek mana nga ti dun la lamo nyapo top che sang men. Free jo chik yu free met pa no ya le nga ta kon sa la chok na pene chal che sang ma skalas mangpo song te pe yu nga ta mi un la nga ta tu un la aspirant un la phantok po gazu tan kong na kana ko chilo ma mangpo je nga ta skok ko manyan ma philo acha ma manyan kan mangpo duk se kang te pia changma phantok tang che se pia yu pene chale tene coaching center yang tyong gyala reputed nga ta institution chi chi ki ka yong se tang so no ya le ko un sangkala ves ko la gyus changin nu na jung ju nga ta kana na kong facilitator une nga ta jung ju ko test tang nang dik che so no tene website mangpo kya YouTube kan ma mangpo ko du gyale IAS na ma mangpo danger kyo tene pia daksa nga ti dun la IAS བཞི་བཞི་འདུག་ཟེར་ཀྱག། མེ་ཌམ་ IPS ཡིན་ནོག། ཏེ་ན་ཟོ་རྣམ་རྒྱལ་གླང་མོ་ང་ཏང་ན་ཁོ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ནུབ་རེ་ SDM ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ DC སཱབ་ཁོ་རང་བཞུགས་སེ་ནོག། ཁོང་ངོ་ནེ་ག་ནང་དྲིས་ནེ་འགྲིག་ཡ་ལེ། ཨི་ང་ཏང་ཨིན་སི་ཊི་ཊུ་ཤན་སང་ཀ་ལབ་ཨིན་སི་ཊི་ཊུ་ཤན་མོ་ག་ཟུག་ཅིག་འདུག་ཟེར་ནེ་ལམ་ཐོག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ང་ཏང་ལྡི་ལི་ཡ་སོང་སང་ཁོང་ཉམ་པོ་མི་ཊིང་ཅོས། ཁོང་མ་ཧྲན་ཏེ་སི་རི་ཡས་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཀ་ན་ང་ཡང་ཏེ་བོ་འཇིགས་པ་འཇིགས་ས་རག་གི། ཨི་ཀ་ན་ཕྲུ་གུ་ནེ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་སེ་མ་ནེན་ན་ཐོ་རེ་ཨིམ་པྲེ་ཤན་མོ་ཨ་ཀ་སང་ཀ་ལབ་ཀ་ཐོ་རེ་ཨིན་ན་ཅིག་པོ་མེན་མ་ཡ་ལེ། ཐོ་རེ་ཡོང་ཅེས་ན་ UPSC ཁོ་རང་བ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཅོ་ཉན་ཅེས་འདུག། གལ་ཏེ་སྐབས་ཏོ་ཡུ་ཀེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཅོས་སེ་ནེན་མ་ཉན་ན་ཨ་ཀ་ན་ཏང་ཅེས་ལ་ང་ཏང་ཁོ་ཡང་ཁོ་མ་ན་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཉན་ཅེས་མ་རག་ཨ་བོ་ཉན་ཅེས་མི་རག་ཟེར་ཅིག། ཁོང་ཧྲན་ཏེ་ཀོན་ཝིནས་སོང་སེ་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་ཙམ་ཞིག་ཉན་ན་ཕན་ཐོགས་པོ་ནེན་ན་མཛད། SSC ཕི་རི་ཀོ་ཅིང་ངི་ང་ཏང་དེ་རིང་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་མཛད་མཛད་ཚུགས་པ་ཙམ་ཞིག་འོ་བརྒྱལ་རྣམས་ཏེ་ཚང་མས་ཚང་མ་འོ་བརྒྱལ་རྣམས་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཨོ་ཕི་སར་ང་ཏང་གཞུང་ང་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ནང་ང་ཏང་ CPO སཱབ་ནང་ཡང་གཞན་ཨོ་ཕི་སར་མང་པོ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཉམ་པོ་དེ་རིང་ངི་ཀ་ཨི་ཀོ་ཅིང་ངི་ནང་ང་ང་ཏང་ཐུགས་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཨེས་པི་རེནཊ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དག་ས་བདེན་པ་རང་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ཨོ་ནར་བལ་ཌིཔ་ཊི་ཅེར་མེན་སཱབ་ཨིན་འགྲོ། ང་ཏང་ཨི་སང་སྔུན་ལ་ང་ཏང་ཌིཔ་ཊི་ཀ་མི་ཤི་ནར་སཱབ་ཨེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ SSP མེ་ཌམ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སང་ཀལ་པའི་ང་ཏང་ཕེ་ཀལ་ཊི་མེམ་བརས་གུན་ཡང་ཨི་ཀ་ཞུ་བ་མཛད་ཀི་ཨི་ཀོ་ཅིང་པོ་ཨི་ཀ་མཛད་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ཨིན་པིན། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀོ་ཅིང་པོ་ཨི་ཚུགས་པ་ལེབ་ཅུག་ག་ལ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཨི་བུད་ཀ་ནེ་ཞག་གུན་ནི་ནང་ཁུ་ག་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཨི་ནང་ཁུ་ག་ཨེགས་ཊེན་སིབ་ང་ཏང་ཨི་ནང་ཁུ་ག་ཨེག་སར་སའིཛ་མཛད་པིན་ཟེར་ཁན་བོ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་ཚ་ཐོབ་སྟེ་སྟིང་ནེ་བུད་ཀ་ནེ་ཞག་གུན་ཚང་ང་ཏང་ཨི་ UT སོ་མའི་ནང་ཁུ་ག་ཅ་ལག་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་པ་ཊག་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་ས་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་མག་དན་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་སོ་མ་ཞག་ནང་ཁྱོང་བ་མཛད་དེ་ནོག། ང་ཏང་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ནང་ཁུ་ག་ཡོད་ཙ་ནེ་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ནང་ཁུ་ག་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་སིས་ཊམ་ནང་ཡོད་ཁན་ཅིག་ནོག། ང་ཏང་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ཁག་ཅིག་ཨིན་པིན། མ་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་སི་ཊེཊ་ཆེན་མོ་བའི་ནང་ཁུ་ག་ང་ཏང་ཌིས་ཊིག་གཉིས་མ་ནེ་ཨིན་མན་པིན། སྐྱོད་པ་སང་ཌིས་ཊིག་གཉིས་ནེ་ང་ཏང་ཨ་ཅ་ནག་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་གྱུར་ར་ཅིག་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་ས་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་དིན་ནང་ཁྱོང་དགོས་ཏེ་ནོག། ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་ཅོན་ནང་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཏེའོ་ཚང་མ་ཕྱི་རྒྱལ་ནང་ཁྱོང་ཅེས་ཏེའོ་ཚང་མ་མལ་མལ་ཅོ་ལ་ང་ཏང་དེ་རིང་ལོ་གཉིས་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་འགོར་ར་མཛད་དེ་ནོག། མ་ངས་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཞུ་ཅེས་ལ་ངས་བསམ་པ་རག་དེ་རིང་བདེན་པ་རང་ངས་ UT ཨེཌ་མི་ནི་སི་ཊྲེ་ཤན་ནེ་ང་ཏང་ཨོ་ནར་བལ་ LG སཱབ་གཙོས་པའི་ང་ཏང་ UT ནང་ཁུ་ག་ཙམ་ཞིག་ཕྱག་ལས་མཛད་ཁན་ནི་ང་ཏང་ཀ་མི་ཤི་ནར་སེཀ་རི་ཊ་རིས་གུན་ཡོད། ཡང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་རང་ངི་ཨོ་ཕི་སར་གུན་མང་ཆེ་ཅིག་གུན་ང་ཏི་ཨོ་ཕི་སར་གུན་ནི་ནམས་ཏེ་ཡོད། ང་ཏང་རང་ལོ་ཀལ་ཨོ་ཕི་སར་གུན་ཀ་གུན་ UT ཨེཌ་མི་ནི་སི་ཊྲེ་ཤན་ནི་ནང་ང་ཕྱག་ལས་མཛད་ད་ཏེ་ཚང་མའི་འོ་བརྒྱལ་ནམས་ཏེ་ཏེ་ཚང་མའི་མཚན་ཉིན་ཅིག་ཅོས་ཏེ་ནང་ན་མ་ལྟ་མ་ནེ་རང་ངི་ཕེ་མི་ལི་ཡ་མ་ལྟ་མཚན་ནེ་མཚན་ཨོ་ཕིས་གུན་ན་བཞུགས་ཏེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ང་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་རང་ངི་ལ་དྭགས་པོ་ག་ཟུག་གི་སྐྱོབ་ཤེས་ཨིན་ལ་མ་ཡོངས་པའི་ལ་དྭགས་པོ་ག་ཟུག་གི་ཉིན་ལམ་ཅིག་ང་ཏང་ང་ཚང་མ་ལོགས་ཏེ་ལྟས་ཏེ་ཨིན་པིན། ཏེ་ཉིན་ལམ་པོ་སྒྲུབ་ཅུག་ཅེས་ལ་ཨི་ UT སོ་མ་ཡོ་མག་དན་པོ་བརྟན་པོ་བཏང་ཅེས་ལ་ཚང་མས་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ང་ཏེ་ནང་ནེ་པཱརޓ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ང་ང་ཏང་ཨི་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་པྲོ་སེས་སི་ཕི་ཡ་ང་ཏི་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་རུལས་གུན་ནང་ཁོང་ནེ་ང་ཏང་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལ་དེ་རིང་ང་ཏང་སྒྲུབ་སྟེ་ཨི་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་པྲོ་སེས་གུན་ང་ཏང་ཤུ་རུ་སོང་སྟེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་བུད་ཀ་ནེ་ཞག་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ཚང་མའི་སང་གུན་ལ་གི་དེ་རིང་ང་ཏང་ ADGP སཱབ་གཙོས་པའི་ང་ཏང་པུ་ལིས་སི་ལས་ཁུངས་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་ལས་ཅོ་ཁན་ནི་ང་ཏང་ཨོ་ཕི་སར་ལྷན་རྒྱས་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཀ་ང་ཏང་ SSP མེ་ཌམ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ངས་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། དང་བུད་ཀ་ནེ་ཞག་གུན་ནི་ནང་ང་པུ་ལིས་སི་ནང་ཁུ་ག་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་པྲོ་སེས་པོ་མ་བདེ་མོ་ནང་ཉམ་པོ་ངེས་ཤེས་མཛད་ཟེར་ཏེ། སྐྱོད་པ་སང་ཡང་ང་ཏང་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་དུས་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ཏེ་ན་རེ་བ་ཅོ་ཡིན་ཀི་ང་ཏང་ UT སོ་མའི་ནང་ཁུ་ག་ཅི་ཞིག་དེ་རིང་ང་ཏང་ཚང་མའི་བརྩོན་འགྲུས་པོ་ཏེ་ན་ནོག། ང་ཏི་ཉིན་ལམ་པོ་ཏེ་ན་ནོག། བུད་ཀ་ནེ་ཞག་གུན་ནི་ནང་ང་མི་འོས་པ་ཅོ་ཡིན་ནང་ཀའོ་འདྲེན་དགོས་ཤེས་པིན་ཏེའོ་མ་འདྲེན་ན་མི་འདྲེན་ཅེས་གུན་ང་ཏང་འདྲེན་ཏེ་རྒྱབ་ཤེད་ཡོད་ཁན་གུན་ང་ཏང་གོ་ཡོངས་ཏེ་བདེན་པ་དང་སིལ་ཁན་འདོད་པ་ཡོད་ཁན་ཉམ་ཆུང་ངལ་བ་ཅན་གུན་ཀའོའང་ལེབ་བ་མེད་པིན། མ་ག་དེ་རེས་སི་UT སོ་མའི་ནང་ཁུ་བ་ཅི་ཚང་མ་ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཊྲན་སི་པེ་རེན་སི་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་དེ་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་པྲོ་སེས་གུན་མཛད་དེ་གནང་ཡོད་དེ་ནོག། པོ་ལི་སི་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་བོའང་དེ་ན་བའི་ང་ཏང་སྤེ་ཞིག་ང་ཏང་མདང་གོ་མ་རང་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་ཏེ་པིན། ཀ་ཟུག་གི་ང་ཏང་པུ་ར་ཅི་ཚང་མ་ཀེམ་ར་ནང་མཉམ་པོ་བོར་ཏེ་ཀ་ཟུག་གི་ཊྲན་སི་པེ་རེནཊ་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་མཛད་མཛད་མཁན་བོ། ཌིས་ཊྲིག་གི་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་ཨེ་ཕི་ཡང་ང་ཏང་དེ་རིང་པུ་ར་ང་ཏང་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་རུལས་གུན་ནི་ནང་ང་འགྱུར་བ་ཁྱོང་ནང་ཨེག་ཛམ་མི་པེ་ཊརན་གུན་ནང་ང་ཏང་ཅེནཇ་ཁྱོང་ནང་མདང་ང་ཏང་བུད་ཀ་ནེ་བཞག་གུན་ན་ OMR ཤིཊ་གུན་ནི་ནང་ང་ངའི་དེ་ཙོགས་གུན་ཚང་མ་ཨིན་ཊྲོ་ཌིའུས་བཅོས་ཏེ་ཙམ་ཞིག་ཉན་ནང་ང་ཏང་ལག་མོ་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་རི་ཀྲུཊ་མེནཊ་གུན་ང་ཏང་མ་ནེ་མི་འོས་པ་ཆ་མ་བཅུག་ག་བཅོན་ཟེར་ཁན་ནི་བརྩོན་འགྲུས་པོ་མཛད་དེ་ཨིན། འོ་དེ་ཕི་ཡ་ངས་ཚང་མའི་སང་གུན་ལ་ད་ང་ཏང་ངས་ཌིཔ་ཊི་ཀོ་མི་ཤི་ནར་གཙོས་པའི་ང་ཏང་ཨེམ་པློའི་མེནཊ་ནང་ཕྱག་ལས་མཛད་ཁན་གུན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས། སྐྱོད་པ་ད་ང་ཏང་ང་དེ་རིང་བདེན་པ་རང་ངས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་དེའོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། UT ཚད་ཐོབ་སྟེ་སྟིང་ནེ་ཨོར་ UT ཐོབ་པ་སང་སྔུན་ལ་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་འགྱུར་བ་སླེབས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཁན་བོ་ངས་ཁ་ལས་ནང་ང་མང་པོ་ཞུ་དགོས་མེད་ཀྱག། ཚང་མས་གཟིགས་གཟིགས་པ་ལ་བུད་ཀ་ནེ་ UT ཐོབ་པ་སང་སྔུན་ལ་ང་ཏང་ནོཀ་རི་བིང་ཡོད་པིན། མ་གར་པུ་ར་ང་ཏང་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་རི་ལྡ་ནེ་ག་བིང་ཡོད། ཌིས་ཊྲིག་ཉིས་ཀའི་ནང་ཁུ་ག་ང་ཏང་མང་ཉུང་ང་ཏང་གོ་ས་རི་ཐོབ་བ་པིན། མ་གར་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་ཚད་ཐོབ་སྟེ་སྟིང་ནེ་དེ་རིང་བདེན་པ་ཟེར་ར་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་བུད་ཀ་ནེ་བཞག་གུན་ནི་ནང་ང་ཕན་ཐོགས་སླེབ་བ་མེད་པིན། དེའོ་ཚང་མ་ནེ་སྟོང་གཅིག་ང་ཏང་མང་ང་སྐྱལ་ཏེ་ང་ཏང་དེའོ་ནི་ནང་ཕན་ཐོགས་སླེབ་བ་ན་ནོག། དེ་རིང་ཚེ་པི་ཏི་ལས་ན་འུན་རྐང་ཅེས་གོ་མ་རང་འགོ་ཟུག་སོང་སྟེ་ནོག། གོར་ཇི་ཆ་ཅེས་པོ་ངས་ཉེ་ཞ་དེ་ན་ཞུ་བ་གི་བུད་ཀ་ནེ་བཞག་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ས་ནེ་ཅི་ཚང་མ་བཞེངས་ཁན་ནི་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་ཞིག་ནོག། ད་རུང་ཅ་ལག་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་མལ་མལ་མ་ཆ་ཐུབ་ནོག། ང་ཏང་ཉེ་རང་རང་ངོས་ནེ་བསམ་པ་ས་ལ་མཛད། ཌིས་ཊྲིག་ནེ་ང་ཏང་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་གྱུར་ར་ཅིག་མ་ཚིར་ཀ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཅོ་གོ་ཤེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་དེ་རིང་བཟོ་སྟེ་བཅོན་ནང་ཡོད་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཨོ་པོར་ཅུ་ནི་ཊི་འོ་ཁེ་ཏེ་ན་ངས་བདེན་པ་ས་མ་ལ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་རི་ནང་ང་ཐོབ་པ་པིན། དེ་ཙམ་ཞིག་སང་མང་ང་ནི་ང་ཏང་དེ་རིང་ཨི་ཡུ་ནི་ཡན་ཊེ་རི་ཊོ་རི་སོ་མའི་ནང་ང་ང་ཏང་ཁྱོག་ཐོང་ན་ཆུང་ངུ་ན་ཐོབ་པ་ནང་དང་ལ་དྭགས་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པ་ནམ་ཉེ་ཞ་དགོས་འདོམས་ཆད་ནང་ཉེ་ཞའི་རྒྱབ་ཤེད་ལ་ཉེ་ཞ་ན་མཉམ་པོ་ཨིན། ཉེ་ཞའི་ཅི་ཞིག་འོ་བརྒྱལ་ནི་ནང་ང་ཉེ་ཞའི་ང་ཏང་སྐྱིད་པོ་ཨིན་འགྲོ་སྡུག་པོ་ཨིན་འགྲོ་དེ་ནང་ང་ལ་དྭགས་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པ་ཉེ་ཞ་ན་མཉམ་པོ་ཨིན། ཡང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་གཞོན་ནུ་སྐྱེད་ལ་ཁྱེར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ལ་དྭགས་སི་ཕྱིན་ཆད་སྐྱོབ་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་ཅི་མཛད་དགོས་ཤེས་ཡོད་ནང་ཅི་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཡོད་ནང་ང་ཞ་ཚང་མ་གོ་བ་བིང་སྟེ་ཉེ་ཞའི་ཕི་ཡ་ཕྱག་ལས་མཛད་ཅེས་ཨིན། དེའོ་ཉེ་ཞའི་བ་རོ་ས་བོར་ར་མཛད། སྤེ་ར་ཅིག་དེ་ན་འོ་ངས་ཉེ་ཞ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལད། བིལ་ཀུལ་ཉེ་ཞ་ཚབ་ས་མ་མཛད། གོབ་ནོན་ནི་ནང་ང་སྐྱོད་ད་མ་མཛད། གོབ་སྐོར་རི་ནང་ང་སྐྱོད་ད་མ་མཛད། ལྟ་བ་བཟང་པོ་ཁུར་ཏེ་ཐག་རིང་ངི་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་ལ་དྭགས་པོ་ཀ་ཟུག་གི་སྐྱོབ་ཤེས་ཟེར་ཁན་ནི་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་གོ་བ་བིང་ཅེས་སི་ཉེ་ཞའི་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ཟེར་ཁན་བོ་ངས་ཉེ་ཞ་ཇུ་ཞུ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ།